Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Syedara lôn bansa Aceh bansigom donya hana keucuali, kru seumangat keu droeneuh mandum. Pat-pat mantong droeneuh tinggai, saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe hana pri-pri. Saleuem u até, saleuem meusén, dan saleuem takzim keupada para ulama, teungku dayah, dan mandum bansa lôn bansa Aceh bansigom donya. Nyang tinggai di Aceh, di luwa Aceh, di luwa nanggroe, mandum hana keucuali. Saleuem-saleuem sabe-sabe keu droeneuh. Seumoga geutanyoe beumeusaboh, beuteukat rasa geutanyoe untuk tageurakkan tanggai 26 buleuen 3 nyoe 2021 ka final. Hana peue jak tanyong-tanyong, peue jadeh, hana jadeh nyan hana peue jak tanyong lé. Tinggai tapeusiapkan droe teuh mandum deungon sigala cara tagom droe teuh mandum u Banda Aceh lagée nyang ka lheueh lôn peugah-peugah, nyang beutujuan adalah untuk talakée tanggung jaweueb bak peureté nyan, bak peureté Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Teuntée 16 thon ka peusoalan Aceh uroe nyoe hana seuleusai-seuleusai dan jeulaih peusoalan nyoe ka dipolitisir untuk keupeuntengan politik pribadi dan keulompok, tapi hana lé dipike untuk keupeuntengan politik ideologi, yaitu lagée nyang ka amanah daripada peujuangan, amanah daripada Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan dan amanah daripada para syuhada, nyan ka hana lé. Nyang na uroe nyoe peusoalan Aceh, peusoalan MoU Helsinki nyoe ka dijadikan untuk produk politik nyang ka sabe lôn peugah. Jadi bansa Aceh hanjeuet lé tabiarkan kondisi nyoe beurlarut-larut. Nyoe nyang peureulée u mandum geutanyoe pahami. Jadi tujuan daripada tanggal 26 buleuen 3 nyoe adalah bak thon 2021 nyoe, di samping geutanyoe tasambot tanggai nyang beusejarah, yaitu tanggai maklumat prang nyang pernah diserukan oleh Belanda untuk Aceh, dan alhamdulillah bansa Aceh tetap melawan dengan segala cara, dan akhé jih Belanda angkat gaki dari tanoh nyang mulia nyoe. Jadi seterus jih, nyang peureulée neupahami oleh droeneuh mandum, bak ureuëng-ureuëng nyang lôn seubut CS-CS nyoe hana peue lé teuharab peusoalan Aceh nyoe meujadi peusoalan lagée harapan bansa. Nyan hana peue lé teuharab. Jadi hana peue lé peugah nyoe, peugah jih. Nyoe seuharôh jih kon geurakan geutanyoe sibagai bansa. Nyoe geurakan awak-awak nyang ka tabi wewenang, lagée KPA, lagée partai politik. Keutika peusoalan Aceh hana seuleusai, seuharôh jih awak nyoe nyang geurakkan lagée geurakan nyang tainginkan tanggai 26 buleuen 3 2021. Tapi nyata-nyata awaknyan hana lé diseumiki nyan. Nyang na dipike adalah regulasi setiep 5 thon untuk kiban cara beuna jabatan. Regulasi setiep 5 thon nyoe kiban cara awak nyoe beukaya seucara pribadi, kaya sibagai keulompok. Seudangkan untuk keupeuntengan nasional Aceh nyan hana lé dipike, nyan ka lheueh lôn peugah-peugah sabe. Nyoe kheueh nyang meubuat geutanyoe uroe nyoe hana lé saba, tabeurgeurak ateueh dasar keuikhlasan bansa Aceh, ateueh dasar keuikhlasan droe teuh uroe nyoe. Jadi rasa keuteupanggilan droe teuh untuk tapeuseulamatkan bansa, tapeuseulamatkan tanoh ié, tapeuseulamat bahasa droe teuh bahasa Aceh, tapeuseulamat agama droe teuh agama Islam. Nyoe sabe lôn peugah uroe nyoe, nyoe tajok bak awaknyan nyoe ka hana lé. Nyoe ka hana lé. Maka dasar nyoe kheueh sabe-sabe lôn peugah, jak geutanyoe mandum. Bék lé teumanyong persoalan soe nyang tanggung jaweueb, kemudian kiban cara tajak. Nyoe mandum harôh tapike cara keudroe teuh maséng-maséng beutroh keunoe Banda Aceh. Tapeugöt koordinasi keudroe teuh maséng-maséng beutroh keunoe Banda Aceh untuk taserukan bahwa persoalan Aceh gohlom selesai dan persoalan Aceh uroe nyoe harôh tacok ambil alih oleh bansa Aceh dan taseurah bak ulama. Nyan sabe-sabe nyang lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Saleuem keu mandum aneuk bansa lôn nyang na di rantô, baik khusus jih di Malaysia, di Eropa, di Amerika, di Swedia, di Denmark, dan mandum bansa Aceh bansigom donya uroe nyoe, tapike, tatujukan pikeran nyoe bak tanggai 26 buleuen 3 nyoe, seumoga sukses. Jadi bèk neuseurah bak lôn sidroe. Nyoe kon peusoalan lôn sidroe, nyoe peusoalan bansa teuh. Nyoe kon misi lôn, misi geutanyoe mandum, misi bansa Aceh uroe nyoe nyang harôh tapeuseulamat kondisi Aceh uroe nyoe nyang ka sangat phak luyak. Nyoe hana lé arah tujuan lé hana, nyang na tujuan pribadi awaknyan, keulompok awaknyan, nyan sabe-sabe lôn peugah, wahai syedara-syedara lôn. Dan keumudian, bèk na haba-haba hana mupakat. Bèk na haba-haba hana saling koordinasi. Beuneuteupeue oleh droeneuh, nyoe ka leubeh daripada sibuleuen lôn peugöt siaran langsong nyoe. Seumoga nyoe geutanyoe beujeuet takoordinasi dan teumpat ka lôn peugah na di Banda Aceh uroe nyoe, teumpat tameukumpôi droe teuh untuk tapeugöt saboh koordinasi meunjadi saboh keukuatan bersama, yaitu meujeuet tapeugöt saboh komite nyang ka lôn peugah, komite untuk bertanggung jaweueb ateueh aksi nyang tajalankan bersama nyoe. Jadi, bèk jak peugah hana koordinasi, hana ini, hana itu. Meunyoe droeneuh peugah, neupike ateueh nan bansa Aceh uroe nyoe nyang ka carôt-marôt nyoe, beudôh saban-saban. Hana beda geutanyoe mandum. Baik nyang peugöt-peugöt video lôn peugah sabe, bahwa peugah pike terhadap untuk kepentingan bansa, untuk meusaboh droe anggota GAM pike untuk kepentingan bansa. Nyoe uroe nyoe keuseumpatan bak tanggai 26 nyoe, beusaban-saban geutanyoe taseumike dan tatanggong jaweueb nyoe saban-saban. Nyoe nyang sabe lôn serukan. Lôn hanya mampu lôn serukan, hana mampu lôn jak seutôt-seutôt droe mandum wilayah. Kareuna nyoe keuterbatasan, kareuna geutanyoe hana anggaran, kareuna geutanyoe nyoe mandum adalah keugiatan rakyat nyang uroe nyoe hana anggaran lagée awak-awak nyan. Seuharôh jih awak-awak nyan nyang na anggaran kheueh peubuet keugiatan nyoe, geutanyoe tinggai taikot. Tapi teunyata awaknyan memang beutôi-beutôi hana lé pike untuk keupeuntengan bansa, hana lé dipike untuk keupeuntengan nasional Aceh, hana lé dipike untuk peujuangan Aceh. Nyang na dipike adalah untuk keupeuntengan politik, mita jabatan. Nyang na dipike adalah untuk politik peukaya droe. Nyan sabe-sabe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék na kieh keunoe, na kieh keudeh. Meunyoe droe-droe nyoe hana lé beuseudia untuk taganyang Peuté Malik Mahmud, Muzakir Manaf, kareuna nyan adalah panglima droeneuh, nyan adalah peumimpin droeneuh, berarti droe duek bak sagoe. Bék jak peugét haba-haba nyang hana mangat lé tadeungoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah droeneuh. Kareuna nyan kon peumimpin geutanyoe lé, nyan kon peumimpin bansa Aceh sabe lôn peugah, nyan kon peumimpin peujuangan bansa Aceh. Uroe nyoe adalah peumimpin keulompok. Nyan sabe lôn peugah. Maka uroe nyoe hana jeuet tateurimong oleh bansa Aceh keutika awaknyan uroe nyoe kon lé dipimpin untuk keupeuntengan bansa Aceh, kon dipimpin untuk keupeuntengan nasional Aceh, kon peumimpin untuk dipike teuhadap peue nyang ka tacita-citakan dalam peujuangan prang nyang keureubeuen ureuëng luar biasa, keureubeuen bansa luar biasa. Nyoe sabe-sabe lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Bék na lé bahasa-bahasa hana koordinasi. Nyoe pat lôn di Banda Aceh, dikeue Hermes. Meunyoe peureulée neujak sabe lôn peugah neujak keunoe tamupakat. Taduek pakat sigohlom troh tanggai 26. Peu kheueh teungku dayah, peu kheueh ulama, peu kheueh tokoh masyarakat, peu kheueh panglima-panglima wilayah dan sagoe nyang hana tamong di dalam partai politik, nyang hana tamong di dalam KPA. Jak keunoe tameurapat droe teuh untuk talakée tanggung jaweueb bak Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS uroe nyoe nyang ka meunari-nari ateueh peundaraan bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang sabe-sabe lôn serukan. Peue lom kureueng nyang lôn sampaikan nyoe? Maka jih nyoe mantong na watée. Ha, bék lé saling salah menyalahkan antara geutanyoe. Uroe nyoe peureulée geutanyoe mandum beumeusapat, beumeusaboh droe teuh untuk tapike saboh tujuan, yaitu mengembalikan harkat dan martabat bansa Aceh secara menyeluruh. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, wahai syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya. Jadi nyoe video nyoe, siaran langsung nyoe sibagai tanda geutanyoe uroe nyoe nyang kureueng-kureueng tapeukuat droe teuh lom. Bék na lé saléng peugah, "Oh, nyoe hana koordinasi, nyoe bék peugah nyoe hanya untuk keupeuntengan pribadi dan keulompok." Kon, nyoe keupeuntengan bansa Aceh uroe nyoe. Bék peugah droe teuh GAM bangkit, ini itu segala macam. Tapi han tajeuet ganyang si Malik Mahmud nyoe uroe nyoe nyang ka jeulaih-jeulaih meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Peue cit tapeugah GAM bangkit uroe nyoe? Bangkit keu peue? Bangkit jak peukong keulompok nyan? Oh, bék, hana peureulée deungoe nyoe uroe nyoe. Bansa Aceh ka hék, ka geupreh-preh urosan nyoe beuseusai. Nyoe hana seusai, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée neuteupeue oleh droeneuh nyoe. Jadi hana lé bahasa-bahasa ini itu segala macam. Uroe nyoe tafokus geutanyoe mandum bansa Aceh. Meusapat droe teuh, tapeugöt koordinasi jeuet-jeuet wilayah maséng-maséng, beutroh keunoe Banda Aceh. Seumoga tapeuleumah bak dunia, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak internasional, bahwa bansa Aceh mantong na sibagai bansa nyang berdaulat di ateueh gaki droe. Nyan nyang peureulée keuneuk peusampoe, wahai syedara-syedara lôn bansa Aceh ban sigom dunia. Maka uroe nyoe, Malik Mahmud harôh tapeutreun dari wali, kareuna nyan kon wali untuk keupeuntengan bansa Aceh, nyan kon wali untuk keupeuntengan nasional Aceh, nyan kon wali untuk keupeuntengan keudaulatan bansa Aceh. Uroe nyoe jih ka meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa geutanyoe uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh tapeugah, kareuna hana keuntungan sapeue-sapeue seulama 15 thon ka tapreh-preh. Hana keuntungan sapeue-sapeue teuhadap peujuangan, hana keuntungan sapeue teuhadap keumajuan bansa dan seterusnya, hana. Nyang na awaknyan jimeucok-cok hak, jipeukaya-peukaya droe, jipeupanyang jabatan droe, nyan nyang na uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Seumeuntara bansa Aceh uroe nyoe ka jiseubut bansa nyang teumiskin di Sumatra. Nyoe keuh saboh peunghinaan teuhadap bansa nyoe. Awaknyan jiseungab droe, malah awaknyan meunari-nari ateueh bahasa-bahasa keumiskinan nyan. Nyoe keuh nyang teujadi, syedara lôn. Bansa Aceh kon bansa nyang miskin. Bansa Aceh bansa nyang kaya. Bansa Aceh adalah tanoh nyang sangat kaya, sumber alam nyang meulimpah ruah, tapi awaknyan hana dikelola, hana diangkat untuk keupeuntengan bansa Aceh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék lé tajak bahas peusoalan-peusoalan nyan uroe nyoe. Uroe nyoe tacok sikap beusama-sama tanggai 26. Seumoga beujeuet saboh keukuatan bansa, keukuatan rakyat nyang keumbali keupada peujuangan asal, adalah peujuangan untuk meungeumbalikan maruah dan martabat bansa Aceh di mata donya dan di mata beurangkapat mantong. Nyan, syedara-syedara lôn. Jadi, lôn ka lôn meusumpah padub-padub boh video dan ka lheueh lôn jak bak kubu Syiah Kuala, ka lheueh lôn sampaikan bahwa buet geutanyoe nyoe adalah buet kareuna Allah, lillahi ta'ala, hana buet kareuna panggilan, kareuna peurintah gob laén. Nyoe buet droe teuh, nyoe buet bansa teuh, kareuna han ék lé tapreh-preh daripada awak nyoe nyang jipeulaku ateueh bansa nyoe, jipeuhina bansa di mata gob. Nyoe kheueh nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka lôn surukan pada droeneuh mandum, mandum aneuëk bansa nyang peugah droe GAM bangkit, nyang peugah droe adalah untuk keupeuntengan bansa Aceh. Beudôh uroe nyoe bak tanggai 26 geutanyoe tajak serukan di depan dunia bahwa bansa Aceh mantong na dan tapeutreun ilée Malik Mahmud sibagai simbol nyang peuhanco bansa uroe nyoe. Tagantoe deungon wali nyang laén, nyoe mandum taseurahkan bak ulama. Nyan nyang peureulée neupahami. Meunan cit Muzakir Manaf, uroe nyoe sibagai panglima, seuharusnya panglima nyoe beutôi-beutôi panglima lagée Teungku Abdullah Syafi'i nyang dong di garéh depan untuk menjaga anggota-anggota GAM di lapangan nyang uroe nyoe hana soe pakoe, tapi uroe nyoe jih hana dipakoe teuhadap anggota GAM. Nyang na dipike adalah untuk partai politik, nyang na dipike adalah untuk KPA, nyan pun hana u mandum. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Nyoe hana tabiarkan, syedara-syedara lôn. Nyoe seumoga beuna perubahan. Meunyoe geutanyoe hana talakukan perubahan keudroe, Allah akan geurubah naseb geutanyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh neupahami mandum oleh droeneuh. Nyoe keuh tabuktikan, geutanyoe tahijrah dari nyang taseungab-seungab meunjadi tabeudôh keulayi. Nyoe hijrah cit kheun. Nyoe maka jih oleh sabab nyoe, lôn sibagai meuwakili droe-droe mandum uroe nyoe ka lôn surukan. Tapi nyoe kon keupeuntengan pribadi lôn, nyoe kon misi pribadi lôn, nyoe misi geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn. Maka neujak uroe nyoe u Banda Aceh, teungoh na watée mantong sigohlom troh tanggai 26. Saban-saban geutanyoe tamusyawarah peue nyang harôh tapeubuet. Nyoe ka lheueh lôn peugét saboh konsep bahwa uroe nyoe nyang harôh tapeubuet ilée adalah tapeutreun ilée Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, meunan cit gubunur. Harôh talakée tanggung jaweueb bak gubunur, kareuna keuhancoran bansa Aceh na kheueh di bawah Sinova nyan. Dan di bawah awaknyan padub droe-padub droe nyan. Nyan kheueh bak awaknyan nyang talakée tanggung jaweueb uroe nyoe. Jadi, hanjeuet tapeuluah ho laén. Kon geutanyoe hana talakée tanggung jaweueb bak Indonesia. Tapi uroe nyoe peusoalan nyoe na peusoalan bak peureté Malik Mahmud CS nyang hana jijalankan lagée amanah. Nyoe nyang sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh, baik nyan masalah keamanan dan seluruh jih, geutanyoe hana peue khawatir masalah keamanan. Geutanyoe tajak u lam nanggroe droe teuh, hana tapeukaru nanggroe gob. Geutanyoe taseulamat nanggroe droe teuh, hana tacok nanggroe gob. Nyoe nyang uroe nyoe nyang peureulée pahami, syedara-syedara lôn. Apapun resiko geutanyoe, teutap tajak u Banda Aceh. Namun demikian, tetap secara prosedur deungon hukum Indonesia di sinoe, sabe ka lôn peugah, bék na bentrok, bék na gesek-gesekan deungon pihak keamanan. Nyan sabe lôn peugah, geutanyoe tajalankan deungon aksi damai, tapi damai makna jih untuk tapeutreun Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe kheueh nyang peureulée neudeungoe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi hana peue lé lôn bahas teulalu jiôh, kadang-kadang lôn peugah padub boh video mandum. Nyang peunteng uroe nyoe neususon koordinator droe maséng-maséng mandum wilayah, lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, suson mandum keukuatan maséng-maséng. Jak keudroe maséng-maséng mita cara dan seluruh jih. Troh keunoe Banda Aceh tameurumpok geutanyoe mandum, sentral tameurumpok na keuh Banda Aceh. Nyoe beuleubeh daripada nyang ka-ka. Nyoe harôh neupike, syedara lôn. Bék neujok pike bak lôn mandum cara jak kiban, beuna ongkoh, hana ongkoh. Neumita cara keudroe beutroh keunoe. Meunan cit lôn surukan keupada syedara-syedara lôn nyang na leubeh, nyang na mudah neubantu dalam keugiatan nyoe keu wilayah-wilayah maséng-maséng. Meunan cit watée troh keunoe, baik makan minum nyang jeuet neubantu, neubantu untuk keunoe mandum. Kiban cara neuatur cara teuka na masa, peue jeuet neubi bubungkoh, peue jeuet neubi ié aqua, peue jeuet neubi barang peue. Nyoe neususon keudroeneuh deungon keusadaran droeneuh. Bék neujak peugöt koordinasi bak lôn. Kareuna nyoe mandum geutanyoe ada takoordinir droe teuh maséng-maséng. Lôn, lôn koordinir droe lôn. Nyan cit lôn, droeneuh nyoe mandum neukoordinir droe maséng-maséng. Tapi dalam tanggong jaweueb seuruan nyoe teuntée lôn di garéh depan. Nyan beuingat, syedara-syedara lôn. Jadi, hana peue lé tapeucah masalah urusan-urusan soe tanggong jaweueb, kiban keamanan, ini itu. Nyang peunteng geutanyoe keutika nyoe na atoran, protokol keuseuhatan, taba masker. Meunyoe han sép tamita inoe Banda Aceh. Nyang sangat peunteng, bék tapeugöt aksi anarkis, bék na bentrok deungon aparat, kareuna sabe lôn peugah di Aceh uroe nyoe berjalan hukum 1000 persen hukum Indonesia. Nyoe harôh tajaga prosedur hukum. Nyan sabe lôn peugah, bék sampai meulawan deungon peue nyang ka jiterapkan hukum. Teutapi meunyangkot deungon aksi geutanyoe nyoe, wajéb. Hana peue tapeugeuntar droe, hana peue tateumakot droe teuh deungon potensi-potensi meulanggar hukum. Nyang peunteng geutanyoe tatuntut bak peutinggi droe teuh uroe nyoe nyang ka diabaikan lagée harapan-harapan bansa teuh. Nyan nyang neumat, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe ka sangat jeulaih. Nyoe tinggai uroe nyoe lôn eu-eu droeneuh, droeneuh eu-eu lôn. Uroe nyoe tameuséh-séh élo, tameukalam-kalam, tameukeun-keun seumoga beumeutamah seumangat teuh. Nyoe tinggai teuh. Dan lôn serukan pada droeneuh, baik nyan tokoh-tokoh masyarakat, neujak u Banda Aceh. Tokoh ulama, neujak u Banda Aceh. Teungku-teungku dayah, neujak u Banda Aceh. Teungku-teungku akademisi, tokoh-tokoh akademisi dan mahasiswa, jak keunoe mandum Banda Aceh. Taduek musyawarah. Ha, oh, hana beurani cit neudong ikeue, lôn dan rakan-rakan nyang ka na sinoe siap kamoe dong ikeue. Jadi hana peue nak peugah nyoe, nak peugah jih. Bék droeneuh hana meuoh ngon Malik Mahmud. Bék droeneuh hana meuoh ngon Muzakir Manaf. Bék droeneuh hana meuoh ngon awak partai. Ka na peusalah geurakan nyoe. Peugah nyoe, peugah jih dum laju. Ha, maka teurimong gaséh ateueh apresiasi dan dukungan syedara-syedara lôn nyang ka lheueh neupeugöt-peugöt video, nyang ka neubi dukungan support baik di luwa maupun di dalam, maupun di luwa Aceh dan sendiri, lôn apresiasi keu droeneuh. Kru seumangat ateueh support droe, ateueh pikeran droeneuh nyang disampaikan lewat langsung, lewat telepon maupun video call ngon lôn di likot nyoe. Sabe na komunikasi, ka meuploh ribée ka ureuëng telepon lôn beuneuteupeu oleh droeneuh. Nyoe adalah geurakan nyoe bék sampai dihalang oleh ureuëng-ureuëng nyang hana-hana meuoh nyang lôn sebutkan nyoe. Bék jak peugah hai-hai nyang hana hubungan deungon geurakan geutanyoe nyoe. Padahai awaknyan hana meuoh, kareuna nyan ka jeuet peundukong peungkhianat. Awaknyan memang ka na di dalam lingkungan peungkhianat. Awaknyan memang ka na mangat di dalam, maka dipeugah nyoe, dipeugah jih. Nyoe beuceurdas bansa lôn, bék ék diadu domba, bék ék dipeupeucah beulah gara-gara peumahaman-peumahaman awak peungkhianat nyan. Nyan sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Lôn lagée nyan, lôn himbau keupada droeneuh nyang peugöt-peugöt video sabe lôn peugah. Hana meucéh lôn seubut sidroe persatu. Jak sinoe tameurapat. Tajak keunoe saban-saban. Tameuduek-duek, bék neupeugah i likot video, neupeugah nyoe, neupeugah jih. Nyoe ka taserukan jak saban-saban. Ha, peue nyang peureulée tasampaikan, sampaikan inoe. Lôn buka pintoe rumoh nyoe, posko nyoe, teuhah. Posko teuhah. Hana meutôb pasukan-pasukan duman. Ha, nyan nyang jaga uroe nyoe. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Hana ureuëng laén nyang mendampingi lôn. Hanya Allah dan malaikat nyang menjadi saksi dalam gerakan nyoe adalah nyoe gerakan untuk kepentingan bansa Aceh. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyang keu lagée nyan, hana peue lôn peupanyang that video nyoe. Jadi inti nyang ka lheueh lôn peugah bak droeneuh mandum, kru seumangat keupada aneuëk bansa lôn, Herman, Maman Lena, Lorenzo Alonso Putra. Ha, jadi mandum geutanyoe nyoe, uroe nyoe nyang tapike koordinasi droe maséng-maséng. Tamita cara keudroe beutroh keunoe. Habéh lôn peugah, bék jak tanyong biaya, kareuna geutanyoe nyoe kon ureuëng nyang na anggaran dari peumeurintah. Geutanyoe non peumeurintah, geutanyoe rakyat. Tinggai dinoe kareuna taseurahkan bak awak nyang na anggaran nyoe hana peulaku. Uroe tabeudôh bansa droe teuh, droe taseulamat bansa droe teuh. Nyoe lôn peugah, cara taseulamat bansa peutreun lé si Malik nyan. Peutreun nyan, nyang ka lheueh tabi 15 thon, bék jak jeuet keu wali seumeu udeb, peudasar jih sabe lôn peugah. Han jeuet jak peuduek jih wali, seumeuntara hana untông, hana guna untuk keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional, malah tamah phak luyak di miyueb Malik Mahmud CS nyan. Ha, nyang ka lôn peugah. Meunan cit, hana peue jak tanyong lé bak awak-awak nyan, baik nyang tinggai di luwa, nyang ka lheueh tamong di lam sistem MoU Helsinki nyoe. Cit ka lheueh lôn peugah hana itong jaweueb. Bék jak tanyong bak teungku nyoe, bak teungku jéh. Memang jaweueb nyan hana akan dipeulaku lagée nyoe peulaku, kareuna awak nyang ka mangat dum. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe, bék ka lheueh kutanyong bahwa nyoe hana keugiatan nyoe, bak awak nyan peue jak tanyong. Awak nyan cit laju bék lé beugerak rakyat, bri peungeuet-peungeuet lé rakyat, bri tipée-tipée rakyat laju, nyan nyang diinginkan lé awak nyoe. Maka dasar nyoe kheueh ureuëng nyoe tabeudôh geutanyoe mandum, bahwa geutanyoe hana tateurimong tipée-tipée awak nyan seupanjang masa. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Jadi hana peue jak tanyong nyang lôn peugah, meunyoe ka lôn peugah Malik Mahmud CS nyan, nyan na i dalam Doktor Jenny, na inan Apa Karya, na inan Nur Juli, na inan Bakhtiar Abdullah. Jadi bak-bak awak nyan hana peue jak tanyong. Peue keuh, setuju geurakan nyoe hana, nyoe hana peue jak tanyong teungku-teungku dua. Nyoe nyang tapeugah nyoe, nyoe geurakan rakyat. Ha, geurakan di luwa awak nyan. Aceh nyoe kon atra milék awak nyan. Payah tatanyong peundapat awak nyan, tatanyong izin bak awak nyan. Hana peureulée tanyong bak awak nyan. Aceh milék geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék kecoh, "Oh, ka lheueh lôn jak tanyong, ka lheueh lôn jak telepon." Telepon ho? Wih, Aceh tama awak nyan. Teumanyong bak awak nyan, Aceh milék bansa Aceh uroe nyoe. Harôh taseulamat oleh bansa Aceh uroe nyoe. Bahwa beuteupeue oleh dunia, beuteupeue oleh dunia internasional bahwa MoU Helsinki nyoe hana beuguna untuk bansa, nyang na beuguna untuk keulompok awak nyan. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Uroe nyoe beudôh bansa, seulamat tanoh ié teuh. Ha? Uroe nyoe kiban ka phak luyak. Ha? Inoe ka phak luyak syedara-syedara lôn uroe nyoe. Nyoe harôh tanyoe nyang beudôh uroe nyoe untuk taseulamat bansa teuh. Jadi bék jak seurahkan lé bak awak nyang ka lheueh tapeugah ka 15 thon ka, awak nyang ka cebre, hana lé meusapat awak nyan. Ka lheueh lôn peugah, peue tatanyong lom awak nyan? Hana peue peutinggi-peutinggi droe lé inoe. Ha? Uroe nyoe meunyoe peutinggi peugah droe pike teuhadap bansa. Meunyoe peugah droe peutinggi pike teuhadap nasional Aceh. Meunyoe peugah droe peutinggi pike bak geurakan nyoe harôh tuntut. Nyan barô tapeugah peutinggi. Meunyoe jak peugah peutinggi lé nyan jak larang aksi rakyat untuk jak pertanyakan tentang keadaan Aceh uroe nyoe, nyan kon lé peutinggi bilang. Ha, maka ulôn surukan pada tokoh ulama, neudukong, neubi dukungan, seumoga aksi tanggai 20 nyoe nyoe beutôi-beutôi sukses, beujeuet tapeuleumah droe teuh bak donya bahwa bansa Aceh mantong na. Meunan cit bak teungku-teungku dayah, santri, mandum beudôh, meusapat droe teuh mandum, hana keucuali, gom droe, tôb rumoh ilée siuroe dua uroe untuk tajak keunoe Banda Aceh, tagom droe teuh Banda Aceh, beupeunoh Banda Aceh nyoe. Nyoe syedara-syedara lôn nyang harôh neupike. Bék neujak pike bak lôn sidroe. Ha? Bék kira nyoe adalah Aceh ata lôn, nyoe ata misi lôn. Kon. Ka lheueh lôn peugah sabe, neupeugöt koordinasi keudroe ateueh nama pasukan, ha, nyang hana tamong lam KPA. Ha, neupeugöt yue komando nyang na panglima-panglima wilayah, panglima sagoe dan mandum. Peugöt. Jak saban-saban keunoe Banda Aceh. Lôn preh droe nibak Banda Aceh inoe. Na jeulaih. Bék na deungoe haba-haba nyang ka jeulaih peureté pengikut pengkhianat. Pasti awaknyan dibela, pasti awaknyan akan dihalang. Bék teupeungaroh awaknyan padum droe, hana le lé awaknyan. Sabe lôn peugah, hana le lé awaknyan. Na awaknyan kareuna na geutanyoe. Ha, beuteupeue lé droeneuh. Droeneuh maka jipeukuat keukuatan rakyat. Nyoe awai keubangkitan bansa. Ha, barô jeuet tabeugeurak deungon cara-cara laén singoh keutika nyoe ka lheueh tapeusaboh droe teuh. Bék peugah nyoe, nyoe kon urosan intern, urosan leupah cit. Nyang peugöt masalah ureuëng droe teuh inoe. Nyoe peuté si Malik padum droe nyoe. Kon intern sesama aneuk bansa, beutôi. Tapi intern nyoe ipeubuet lé Malik Mahmud hana tanggung jaweueb teuhadap MoU Helsinki CS. Dan Muzakir Manaf hana tanggung jaweueb keupada pasukan-pasukan di lapangan uroe nyoe nyang deuk troe hana soe peureumeun. Nyoe beuneupeuingat, nyoe kon keupeuntingan lôn watée lôn himbau nyoe, keupeuntingan droeneuh mandum, kiban aneuk yatim janda, hah? Hana lapangan keureuja, hana doa péng sapeue, hana saboh sistem nyang meumastikan saboh keubijakan untuk meungatur TNA agam, TNA inong. Hana saboh sistem nyang meumastikan untuk meungatur para aneuk-aneuk para syuhada nyoe. Hana. Dan mandum bansa Aceh uroe nyoe hana saboh sistem nyang neugara tanggong jaweueb teuhadap peundidikan, sabe lôn peugah. Neugara tanggong jaweueb teuhadap keuseuhatan dan neugara tanggong jaweueb keupada, apa, perumahan masyarakat. Nyang ka lheueh lôn peugah sabe. Jadi nyoe keu dasar geutanyoe wajéb MoU Helsinki nyoe berarti hana berguna untuk perjuangan nyang keureubeuen ureuëng nyang luar biasa. Hana sapeue-sapeue berguna lé, lagée hana prang, lagée hana sapeue-sapeue droe di Aceh, ka saban lagée provinsi laén. Nyang cok mangat awaknyan padum droe sabe-sabe lôn peugah. Nyoe keu dasar geutanyoe uroe nyoe, rakyat bék lé tapreh-preh bak awaknyan. Maka jih lôn himbau keupada droe-droe mandum nyang peugah-peugah video, meukeupôi inoe Banda Aceh. Troh keunoe peugah haba. Bék peugah haba lewat video untuk halang-halang. Hana teulibat kamoe, hana ini, hana itu. Ya jelaslah. Awak mantong ka mita-mita mangat bak awaknyan dum. Mantong hana meuoh ngon awaknyan dum. Uroe nyoe hana istilah meuoh hana meuoh, ka 15 thon ka. Peue tapreh hana meuoh. Maka uroe nyoe tanggai 26 buleuen final. Kiban cara tajak troh keunoe Banda Aceh, insya Allah masalah izin, masalah tabi pemberitahuan kepada pihak yang berwajib, nyan ka lheueh lôn pike. Insya Allah segala cara akan tertempuh. Nyan peureulée. Jadi hana peue jak tanyong kiban teuk lam perjalanan ini itu segala macam. Geutanyoe ureuëng ka peunah lam prang, kok nyan jak teumanyong. Nyoe nyang peunteng nyoe, jak Banda Aceh mandum. Nyoe nyang peunteng nyoe, tôb rumoh lé siuroe dua uroe. Man seuluruh Aceh. Jak keunoe, meusaboh droe tu Banda Aceh, gom droe mandum. Nyan barô beutôi. Nyan barô nyoe jeuet tapike lom teuhadap peujuangan. Peue guna meusaboh sidroe dua droe, 10 droe? Jak lé keunoe, jak keudeh, peugah lé meusaboh. Keuadaan Aceh nyang lagée ka phak luyak, hana talakée tanggung jaweueb. Peue meusaboh nyan? Nyang keuh meusaboh, peukong awak nyang phak luyak nyan lom. Nyoe beuneupeue syedara lôn. Jroh, kru seumangat keupada droe-droe mandum di luwa nanggroe, di Malaysia khusus jih, nyang ka luar biasa neubri dukungan, nyang ka lheueh neupeugöt konsep keunoe u Aceh. Seumoga bansa teuh beutroh. Alhamdulillah, meunan cit Eropa nyang ka lheueh neubri dukungan. Lôn sabe lôn apresiasi, lôn peumulia keu droeneuh. Meunan cit bak panglima-panglima sagoe dum nyang telepon lôn, malah na dari KPA dum nyang telepon lôn, nyang ka lheueh duek lôn di Banda Aceh, ha? Meusambot baik. Insya Allah meusambot baik, walaupun awaknyan bék leumah ipeugah droe, teutap awaknyan meusambot baik. Maka oleh droe geutanyoe nyoe nyang hana teulibat sapeue awaknyoe, peue sampai bék leumah? Peue Aceh nyoe ata urosan awaknyan tok? Aceh nyoe milék geutanyoe. Peue nyang tapeugöt oleh nyoe mantong jeuet. Bék tapreh awaknyan, jeulaih-jeulaih awaknyan hana ipeugöt lé untuk keupeuntingan bansa. Ka meuulang-ulang lôn peugah. Jadi, kru seumangat keupada TNA agam, TNA inong. Ha? Meunan cit ureuëng droe keumando-keumando nyang barokon peugah le that TNA agam, TNA inong. Jak keunoe Banda Aceh lom, sapat droe mandum. Bék enteuk neupeugah bak ureuëng kupi, kamoe hana soe peureumeun, hana ini, hana itu. Nyoe geurak saban-saban uroe nyoe. Peue nyang peue-peue teujadi Banda Aceh singoh, saban-saban tapike. Hana peue nyang pike bak lôn sidroe. Hana akan mampu lôn pike lôn sidroe. Harôh tapike beusama-sama. Harôh beugandeng tangan syedara-syedara lôn mandum. Ha, ureuëng tapike, jak keunoe Banda Aceh, mantong na watée. Boleh taduek meujeuet saboh komite nyang tanggung jaweueb beusama-sama. Lôn sabe lôn peugah, bék peugah hana koordinasi. Hana mungken lôn jak bak droeneuh man sigom Aceh. Hai lôn jak ka lôn peugah, keuterbatasan, geutanyoe hana anggaran, sabe lôn ulang-ulang nyan. Peue hana muphom cit. Jadi bék nak peugah nyoe nak peugah jéh, meunyoe droe mantong nak dukong peungkhianat, Ha? Bék neujak peukambing hitam keu masalah laén. Droeneuh hana meu'oh ngon peungkhianat. Nyan seungab duek bak sagoe aju meuka memang hana siap. Bah kamoe bansa nyang hana teulibat sapeue ngon awaknyan. Hana pajoh ié, hana meujieb ié saboh glah bak awaknyan. Kamoe nyang beugerak uroe nyoe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Malaysia hadir, kru seumangat, Amir, kru seumangat, Muhammad Azmi, kru seumangat. Jadi nyoe hana treb, sijeuem sagai, sibagai tanda bahwa aksi tanggai 26 nyoe hana mundur, hana surot, hana peugét igoe atret, antum mundur, hana lé mundur-mundur, berarti maju laju. Nah, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyoe keutika lôn hana lôn peugöt siaran langsung atau hana lôn peugöt video, teutap tanggai 26 buleuen 3 nyoe jadeh. Insya Allah lôn preh ban Aceh, hana lôn wéh-wéh sahoe. Jadi meunyoe droe-droe peugah panglima-panglima sagoe, panglima-panglima wilayah, nyang meunan cit ex Libya, ha, panglima-panglima ex Libya, jak keunoe tameusapat droe teuh mandum, tapike teuhadap Aceh beusama-sama uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak droeneuh. Bék neupeuleueh bak lôn sidroe. Nyoe nyang lôn inginkan bak droeneuh. Justru lôn ingin ureuëng droeneuh saban-saban. Bék neukira lôn hana koordinasi. Peureulée lôn koordinasi ngon ureuëng droeneuh. Tapi lôn hana jalan. Lôn jak keulileng bansigom Aceh. Karena nyoe keterbatasan. Geutanyoe hana anggaran, hana sponsor ini, hana sponsor itu. Nyoe adalah berdasarkan rasa keterpanggilan hati droe teuh, ureuëng nyang taeu Aceh uroe nyoe sangat carut-marut, sangat rusak, ha, sangat rhot maruah teuh dipeulaku oleh awak nyoe. Nyoe keuh peureulée tatanggung jaweueb, syedara-syedara. Nyoe keuh peureulée taseulamat beusama-sama. Nyoe taseurahkan bak awaknyan hana lé. Ka lheueh lôn peugah sabe. Seuharôh jih nyoe KPA nyang peubuet nyoe, geurakan nyoe. Ha? Ganyang Sinova uroe nyoe nyang ka seumena-mena. Hana jipeulaku. Ka lheueh lôn peugah, kana ka jeuet ka dimat padub-padub droe geng untuk dipeuselamat Sinova dan seterusnya. Nyoe ka lheueh lôn peugah sabe syedara lôn. Seuharôh jih nyoe awak partai-partai nyang peulaku nyoe. Seumoga lakée tanggung jaweueb. Pat mantong lakée tanggung jaweueb, nyoe peumimpin nyoe hana lé pike teuhadap bansa Aceh. Hana jipeulaku. Ka lôn peugah, kana awaknyan ka dikejar-kejar jabatan, ka awaknyan dikejar secara politik praktis. Ka lôn peugah sabe, hana mungken lé taseurahkan bak awaknyan untuk dipeugöt saboh kondisi nyang jroh. Nyoe sabe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe bék lé lôn peupanyang haba nyan, ka lheueh lôn peugah bak video-video nyang ka-ka, bahwa uroe nyoe tacok sikap beusama-sama tanyoe, ha, bahwa tanggai 26 buleuen 3 2021, hana istilah hana jadeh. Wajéb tapeujadeh. Maka tapeuwajéb keu mandum aneuk bansa uroe nyoe. Gom droe keunoe ban Aceh. Ha, kuasai meuligoe wali. Kuasai meuligoe wali, kuasai peundopo. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyoe dua boh wadah nyoe beubeutôi-beutôi takuasai oleh rakyat agar tatalakée pertanggungjawaban. Meunyoe hana talakukan nyoe, nyoe akan meurajalela lom ukeue-ukeue sepanjang masa, maka bansa Aceh bisa-bisa gadoh teuh mandum hana lé, akan dikuasai oleh gob secara nyata. Hana lé mampu nyoe bergerak, syedara-syedara lôn. Nyoe boleh pahami. Nyoe teungoh na seusia-usia kamoe mantong nyang tem seumike. Ha? Para tokoh-tokoh 76 neusurukan bak aneuk-aneuk droeneuh. Ha? Seumoga nyoe jeuet tajak keumbali lagée sot dan tapike teuhadap kondisi Aceh uroe nyoe, taseulamat Aceh, maka uroe nyoe Malik Mahmud wajéb tapeutreun, tagantoe deungon laén dan taseurahkan bak ulama. Maka uroe nyoe lôn surukan pada ulama. Meunyoe hana neujeuet jak droeneuh keunoe, neukirém santri-santri droeneuh, ha, meusaboh keunoe Banda Aceh untuk tabahas peusoalan nyoe. Meunan cit tokoh-tokoh masyarakat meunyoe hana mantong teumakot-teumakot keu awak padub droe nyan, ha, neukirém ureuëng-ureuëng nyang beurani jak saban-saban geutanyoe untuk tabahas teuntang Aceh. Meunan cit tokoh-tokoh akademisi, meunyoe droe hana jeuet tampil, ha, neubi dukungan, neuhimbau keu mandum sektor masyarakat nyoe beusama-sama nyoe. Bék na neuhalang-halang. Bék lagée awak-awak nyang peundukong peungkhianat. Peugöt lé video nyoe, peugöt lé video jih. Watée meulikot peugah hana, peugah nyoe, peugah jih. Ha? Watée tayue jak keunoe han item jak. Nyan ban teujadi uroe nyoe. Peugah hana koordinasi, peugah hana mupakat. Ha, watée tayue dong ikeue ka han geujeuet. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka jih uroe nyoe, uroe nyoe lôn ka lôn tem cok risiko. Seutinggi langét lôn cok risiko, tapi lôn deumi bansa. Apapun risiko lôn tanggung jaweueb uroe nyoe. Nyoe beuneumat syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat. Naira, Naira. Mustam, Lekoka Nostra, Burhanuddin. Naira, Muhammad Adi, kru seumangat keudroe mandum. Meunan cit syedara lôn nyang na di Malaysia, sabe lôn teuingat keudroe nyang na di Malaysia. Ka na le that neubi support, baik telepon langsung maupun lam grup-grup, mandum ka neubi dukungan. Nyoe bék seukeudar hanya neupeugah bi dukungan, tapi neuseumike, seumoga bansa teuh mandum beumeusaboh keumbali. Jadi ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah video, nyang peugah meukumpôi-kumpôi ateueh bangkét GAM, nyoe keuh uroe nyoe bangkét GAM geukheun. Kon bangkét GAM keulompok-keulompok lom. Nyoe keuh bangkét GAM beusama-sama uroe nyoe nyang lôn surukan. Ha, meunyoe droeneuh cit han siap, bék nak peugah video. Nyang neupeugah nyoe, neupeugah jéh, nyan bék syedara lôn. Lôn hana lôn seubut nan droe meusidroe. Kareuna lôn anggab droeneuh mungken hana meu'oh. Pakèk bahasa hana meu'oh, mungken na neuharab-harab lom. Ha? Di kamoe rakyat hana pat lé harab. Di kamoe bansa hana pat lé harab. Di kamoe TNA agam, TNA inong nyang hana tamong lam KPA hana pat lé meuharab. Ka lheueh tabi watèe 15 thon. Nyan sabe lôn peugah. Kru seumangat. Meunan cit ureuëng di luwa Aceh, Jakarta, Bandung, Surabaya, u mandum, u mandum ban seuluruh nasional nyoe. Beudôh kali nyoe neuwoe bak tanggai 26, neuanggab uroe raya, neuanggab neuwoe u gampông sigoe, meusigoe tawoe tanggai 25, tagom droe teuh Banda Aceh. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, jak tajak tamasya sigoe keunoe Banda Aceh beusama-sama tanggai 26 untuk tapeucrok Malik Mahmud nyan. Ha? Tapeucrok si Nova nyan. Nyan nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék lé peugah haba hana koordinasi, hana bithée, hana sapeue. Ka leubeh daripada sibuleuen ka lôn siarkan langsung nyoe untuk lôn bithée. Ha, bék peugah lôn hana upat, nyoe lôn na i Banda Aceh, dikeue Hermes. Ha, jeuet neujak kapan saja. Lôn bri telepon lôn sabe na lôn duek inan. Sabe na telepon. Watée keuneuk jak ka lheueh hana jadi jak. Peugah lé eunteuk meunoe, peugah lé eunteuk meudéh. Ha, watée rot likot telepon. Peugah haba göt-göt. Watée taeu bak video ka lheueh peugah nyoe, peugah jéh. Nyan nyang teujadi syedara-syedara lôn. Nyan ban ka munafék ka bansa teuh uroe nyoe. Nyoe bék sampai teujadi. Nyoe bék meuluwah. Ha? Nyoe keuh peunyakét-peunyakét munafék nyoe bak bansa Aceh bék meuluwah, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn inginkan nyoe. Peugah lagée na aju. Peugah lagée beutôi aju. Ha, lagée keuneuk peubuet nyan peugah aju. Meunyoe memang hana meu'oh, peugah hana meu'oh aju. Bah kamoe nyang meu'oh-meu'oh peubuet. Nyan barô ureuëng kon munafék. Ha, jroh. Simbol orasi eunteuk sinan tabeurangkat dari Hermes, tabeurangkat keudeh u Masjid Raya, keumudian Masjid Raya barô tagom droe teuh keudeh bak Meuligoe Wali sampai na hasil. Nyan nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Nyoe keuh meunan konsep jih. Jadi cara koordinasi, neucara neumita keudroe neuh, beutôh droe keunoe, bék tanyong na ongkoi, na ini, na itu, kiban makan, kiban minum, nyan inoe na teumanyong. Nyoe ban ka 15 thon ka dipeugöt kondisi oleh ureuëng nyoe. Teuntée geutanyoe memang dipeugasien, tapi nyoe ureuëng nyoe, uroe nyoe bék sampai gasien seupanjang masa. Nyoe deungon sigala cara tateumpuh beutôh keunoe Banda Aceh. Peue harôh ngon tapak sekalipun harôh tajak. Peue harôh tanumpang truk gob harôh tajak. Peue tajak ngon Honda, peue tajak ngon ureuëng gapeue, jak aju. Mulai uroe nyoe jeuet neujak. Neumerapat bacut-bacut lagée jeuet, bék na alasan, bék na alasan nyoe alasan jih. Ilôn meunan cit ka lôn beurusaha dari jiôh uroe, dari jiôh uroe lôn ka lôn beurusaha untuk lôn preh droe di Banda Aceh. Peue lom nyang harôh neutanyong nyoe neutanyong jih. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh jak keunoe. Ha? Maka jih nyang peugöt-peugöt video nyan nyang salah peungeurtian keu lôn, lôn peumeu'ah. Ha? Lôn peumeu'ah keu droeneuh. Seumoga ureuëng droe beusadar bahwa uroe nyoe nyang tapeubuet nyoe adalah keupeuntengan bansa, kon keupeuntengan pribadi. Kon keupeuntengan keulompok lagée keulompok-keulompok awaknyan mandum untuk peugaya droe. Geutanyoe uroe nyoe gohlom tateumé sapeue dari awaknyan, sapeue-sapeue hana tateumé lom, tapi kon nyan nyang peunteng. Nyang peunteng adalah amanah daripada peujuangan nyoe harôh takeumbalikan. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah, syedara-syedara lôn. Jroh, mandum, ka jeuet lagée nyan, syedara-syedara lôn, Saleuem-saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, lôn peupaih sijeuem, tinggai 10 menit treuk. Mandum bansa lôn nyang na di Eropa, neumeusaboh droe. Mandum syedara lôn nyang na di Malaysia, meusaboh droe untuk tapeuseulamat bansa teuh uroe nyoe. Meunan cit, u mandum aneuëk bansa lôn nyang na di Aceh, di luwa Aceh, meusaboh droe. Jak bak tanggai 26 nyoe, beuluar biasa, beudikalon oleh bansa bahwa bansa Aceh mantong na. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi keu ureuëng-ureuëng nyang peugöt video nyoe, lôn kru seumangat keu droeneuh cit. Ha? Seumoga droe beusadar bahwa nyoe adalah harôh tapike beusama-sama. Bék jak peugöt video keu gura-gura. Nyoe kon buet gura-gura. Nyoe buet Meunyangkot deungon marwah bansa teuh, bék jak peukhém-peukhém inan lam video, bék jak meukra-meukra lam video. Hah? Nyoe nyang peureulée tapeugét video adalah demi untuk kepentingan bansa. Semoga bansa beubangkit seumangat lom. Bék tapeujatoh seumangat, bék tapeutakot bansa. Nyan tapeugét video, leubeh göt bék tapeugét video. Neupeugét acara-acara laén mantong. Ha, nyan peureulée pahami syedara-syedara lôn tu. Subhanallah. Nyoe mandum nyang ka lheueh neutelepon lôn luar biasa. Nyan nyang neutelepon mantong meunyoe lôn hitong ka ploh ribée. Ha, gohlom nyang neunonton video. Ha, gohlom nyang nak meurumpok. Jadi nyoe seumoga beutôi-beutôi beuteurujut talakée doa bak Allah deungon beureukat para gurée-gurée, deungon beureukat para aulia, deungon beureukat para ulama. Seumoga nyoe buet nyoe beugeurida oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga beutôi-beutôi beulagée tacita-cita oleh bansa Aceh, bansa nyang mulia. Amin, amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Bak malam nyoe geutanyoe ka meurumpok lom silaturahmi melalui video live, fanpage Imran Samudra Pasai ataupun Imran Pasai. Nyoe lôn tuan sendiri nyang Jadi lôn tanggapi bacut video si Syeki, Syeki Gam Independen. Jadi ka sibuleuen ka jiteubar keubencian, jifitnah Mualem, jifitnah wali, jicipta isu beumacam isu. Hana soe peureumeun. Jadi lôn peureumeun lé lôn, lôn tanggapi lôn. Meunyoe tapreh, ureueng tuha peureumeun, hana geuteumé peureumeun jih na buet gitu. Geupeuseuleusoe peusoalan Aceh. Jadi, han geuteumé peutimang ureueng pungo wali. Mualem pih meunan cit. Syeki, han geuteumé balah video kah lé Mualem. Ha? Jadi, ka video laju hana masalah, ka peugét laju, enteuk hana peue jilôn balah sigoe-goe, beuh. Nyoe na ka peugét video ka meupadub boh, di kubalah saboh. Na kubalah nyoe meunyangkot deungon nyang phon that fitnah terhadap Mualem dan Wali, gak meurumpok Surya Paloh, gak meurumpok Jokowi, nyang meungarah haba droe keupeugah untuk ka teubar keubencian dan keufitnah untuk geupeubrat Irwandi dalam peunjara. Kon geujak uroh geuyue peubeubaih, geuyue peulheueh. Nyan ban haba ureueng nyoe. Jadi, siapa pun adak ureueng, paneuk antina pih geuteu'oh simak haba kah. Ho arah ka peugah haba. Ho tujuan. Jadi, nyoe bah lôn peutrang, lôn jaweueb, bak rakan-rakan supaya bèk na nyang salah paham, teuntang video nyang jipeugét lé si Syeki. Bèk na nyang salah paham teuntang video nyang jipeugét lé si Syeki GAM. Nyan, si Syeki nyan lôn peugah dasar ilèe phon. Jadi supaya ulôn droeneuh na teu'oh kiban jih. Lôn nyoe woe Aceh na lôn teupeu thon. Nyoe lam masa prang jameun, masa konflik sigohlom damé antara GAM deungon RI, hana deuh Syeki dan hana pernah tadeungoe nan cit. Teungku peue peugah? Teungku peue nan? Teungku Syeki GAM. Teungku Syeki GAM hana pernah tadeungoe nan Teungku Syeki GAM. Keu, baru-baru nyoe lah, daerah 2013, lé peungesahan kanun bendera lah tadeungoe nan jih. Jadi dari awai uroe nyan na ipeugét filem cit, watèe tacok ju watèe 2017. Sekitar 2016 na ipeugét filem, nyang ka 2015, 2016 ka mulai ipeugét filem. Menyangkut filem Sidin Minimi untuk kondisikan Aceh beukaco ataupun jak mita budé GAM, pat nyang na ikubah budé GAM, rumoh GAM, lauteun, pat na ikubah jak mita. Ciptalah filem, nan jih Din Minimi. Jadi ubé na budé jak mita mandum nyang tujuan untuk talawan peumeurintah. Pemerintah toh nyang talawan? Pemerintah Aceh. Ya. Jadi dengan ulée sehat, dengan pikiran waras, mita budé jak lawan pemerintah Aceh. Tanyoe taduek di Aceh. Ha? Taduek di Aceh, tateken damé. Lheueh damé pemerintah Aceh, ureuëng Aceh nyang mat. Ha, jadi Sidin Minimi kon Indonesia lawan. Ha? Sidin Minimi kon Indonesia lawan. Kon pemerintah Indonesia. Pemerintah Aceh. Ha, masa nyan nakeuh Mualem dengan Doktor Zaini ataupun Zikir. Hinan phon ka terlibat, taeu bak TV dan bak koran Syeki GAM. Syeki GAM selalu tampil untuk jak meusaboh droe ngon Sidin Minimi. Dan singkat cerita, Sidin Minimi menyerahkan diri kepada Badan Intelijen Negara ataupun kepada BIN masa nyan yang dipimpin oleh Bapak Sutiyoso langsung terjun ke lapangan. Dibantu oleh lembaga-lembaga lain untuk menyerahkan senjata Din Minimi. Jadi Syeki GAM hinan tampil. Watée nyan teungoh masa kampanye. Teungoh masa kampanye, Bang Wandi na geuék sebagai calon gubernur berpasangan dengan Nova Iriansyah. Mualem kembali juga mengusung, geumaju lom, diusung lé Partai Aceh, dan meunan cit calon-calon nyang laén. Inan berperan Syeki GAM independen nyan nakeuh sebagai tim sukses Irwandi. Sebagai tim sukses Irwandi. Nyang takalon bak media dan bak TV. Jadi, singkat cerita, serahkan senjata keu BIN, ijih jak meurumpok Mualem. Ijak meurumpok Mualem, ijak deungon Abon Talib. Dengan tujuan jak lakée meuáh bak Mualem. Nyan ban. Piket nibak beungoh nyan masa Mualem wakil gubernur nakeuh, meunyoe dari KPA, Dek GAM, teumasok Naruh Long sinan. Meunyoe dari polisi na padub-padub droe. Tiba-tiba lôn kalon Dek GAM ka meungamuk, ka beungéh. Beungéh, lôn tanyong lôn pakon, peue na hai. Hana ka teupeue droe keuh. Ipat ureuëng teumimbak, ureuëng nak timbak Mualem, ureuëng nak poh Mualem ka troh. Soe ngon jak? Ngon Abon Talib. Peuriksa teuk ka Sidin Minimi. Ternyata lé teupuk Abon Talib lé Dek GAM, singkat cerita Mualem geutanyoe nyan, walaupun difitnah, dihina. Yo lôn cerita babé. Gét até Mualem. Mualem gét até. Geutelepon Dek GAM, "Dek GAM, bah jak keudeh, hana masalah. Jih jak bak lôn hana masalah. Bah jak." Akhir cerita, singkat cerita, Din Minimi, Bin Minimi nyan, Din Minimi, tamong lah bak Mualem. Tamong bak Mualem, mumat jaroe lakée meuáh bak Mualem. Geujaweueb lé Mualem, "Hana masalah, Din. Meunyoe ngon lôn ka lakée timbak lôn, ka poh lôn, beurangkaban ka peulaku, ka hina lôn, ka ejek lôn, ka fitnah lôn, hana masalah, lôn ka kupeumeuáh. Teuma deungon bansa Aceh, deungon rakyat Aceh, deungon ureuëng Aceh laén nyan urosan kah, lôn hana kuyue kah. Hana kuyue kah, hana kupeurintah sapeue bak kah, hana kuyue jak teumimbak, hana kuyue mita budé bak kah. Teuma kah ka galak droe keuh, nyan ka tanggong jaweueb. Soe na ka culék ureuëng, teupo péng na ka cok, nyan ka tanggong jaweueb. Nyan ngon lôn ka kupeumeuáh." Gét meunan Mualem. Lakée idin Sidin Minimi, lakée idin nyan ka jiteupuk lé Inuwan ipat di Idi ipat. Inan berperan Syeki mandum-mandum ilikot nyan. Nah, jadi Syeki GAM nyan, nyang phon that, meunyoe lôn pribadi lôn jeuet lôn kheun keu jih provokator. Provokator yang sengaja dikondisikan droe di Aceh dengan bebas dan tidak ada tindakan apapun dari kepolisian. Bukan tidak ada, lôn lakée meuáh, saya mohon maaf. Belum ada tindakan apa kepolisian, baik dia pun sudah jelas-jelas membuat situasi Kamtibmas di Aceh menjadi kacau balau. Jadi kacau Aceh, kacau Aceh, seubeutôi jih tanggong jaweueb peunoh Aceh nyoe ataupun keamanan di Aceh adalah polisi. Polisi tanggong jaweueb peunoh apapun kejadian di Aceh yang menyangkut dengan Kamtibmas. Jadi, Syeki GAM nyan, lanjut cerita. Dalam pemilu jih rayeuk that peuran. Rayeuk that peuran bermain secara kontra, hadu keunoe, hasut keudeh melalui video, melalui Facebook, melalui macam-macam. Ijak bak TA Khalid, ijak bak TA Khalid keudeh, lôn saksi, ijak bak TA Khalid. Ijak meurumpok TA Khalid, jak peugah lakée keu tim ses. Teuma le that persyaratan. Ketika le that persyaratan, karena TA Khalid ureuëng barô ék, geudampingi Mualem kan ka hana péng, hana ngon nyan. Dudoe bubar. Ha, teumasok si Forkap na jak bak TA Khalid cit. Jak lakée roh, jak lakée tim ses. Syeki na jak, Forkap na jak. Beudôh lôn tegur TA Khalid. TA, nyan si Syeki. Nyan aneuk buah Husaini Hasan. Jih jitugaskan keunoe Aceh khusus untuk peukaco Aceh, peukaco damé. Nyan ban. Tujuan jih, jih beuna dalam sistem. Ha. Jadi hana muphom jih walaupun droe bangai 3 miliar i Syeki nyan hai tuléh. I Syeki nyan, ci yue tuléh 3 miliar, meunyoe jeuet i koh punyok lôn, han jeuet deh. 3 miliar hai tuléh. Ka lheueh ku ubah proposal jih uroe nyan. Ha? 3 miliar 350 juta ituléh. Salah ituléh. Hanjeuet. 1 miliar hana duek boh nol. Nyang ban bangai. Krak bangai Syeki nyan. Jadi, keumbali lom bak ceurita thot. Geukheun lé TA Khalid, jeuet hana masalah, dukong aju hana masalah. Jadi, leupah iwoe nyan lôn tegur TA Khalid, nyan awak nyan, nyan lawan, nyan musoh. Pakon lôn peugah musoh, kana ipeukaco Aceh sabe-sabe. Oh, nyan Forkab nyan. Forkab watèe bendera di Meulaboh, kiban cara. Ha, hana masalah, nyan tanyoe nyoe kan ka damé. Bèk lé ngon Forkab. Meungon TNI pih tadamé, kheun lé TA Khalid. Ngon pihak-pihak nyang berseberangan tadamé. Ka kheueh lah. Lôn karena lôn ikuti haba dari ureueng tuha nyang leubeh tuha dari lôn, karena nyoe damé urot dada. Adik kali tak yah-yah, kali poh yah-yah lé cungak lé Forkab masa konflik, tetap tanyoe harôh tameudamé. Karena peurintah ureueng tuha. Nyoe takzim keu pimpinan, wa ulil amri minkum tanyoe. Ha? Jadi lagèe nyan cerita jih, beudôh woe. Na padub buleuen lheueh nyan, teungoh kampanye 2016 menjelang pilkada, pemilihan gubernur 2017, teungoh kampanye 2016, lôn kalon si Polem, Polem muda, Polem nyang peurekosa inong baroesa di Medan, di Banda. Lôn kalon bak postingan Kak Irwandi, lôn WA lôn kun. Kon lôn WA, lôn inbox. Polem, "Assalamualaikum, Polem." "Waalaikumsalam." "Hai droen, ka neudukong Irwandi, hana jadi dukong Mualem?" "Hana adoe. Lôn adoe keunoe rot Irwandi." Ha, kureueng respon rot Mualem. Oh, ka göt hana masalah. Nyang penting bèk karu-karu. Lôn balaih hai lôn bak inbox i Polem nyan. Oh, lheueh nyan lôn u Syeki lom. Syeki ka resmi 100% dukong Irwandi. Mandua, si Polem ngon si Syeki ka dukong Irwandi. Dalam perjalanan pilkada, lôn selalu ikot Mualem, selalu ikot TA Khalid. Sampai kejadian jih talo. Selesai masalah nyoe talo. Bèk tapeugah peue sabab talo, pakon talo. Tapeugah aju nyang phon that keuheundak Allah. Karena lôn peugah, tamumat bak talo nyang han putôh. Bukon, sehelai daun kering pun tidak akan jatuh ke tanah tanpa seizin Allah. Nyan bahagian dari iman geutanyoe. Ha, rukun iman na nam peukara, nyang phon percaya kepada, iman kepada Allah. Ha? Ha, ya. Nyang keudua iman kepada rasul, iman kepada malaikat. Jadi tanyoe meunyoe na iman, nyan hana peue kheun, hana wéh-weuh teuh. Hana wéh-weuh, hana keucewa teuh, talo Mualem. Jadi ka keuheundak Allah Mualem talo. Meunang Irwandi. Lheueh meunang Irwandi, Syeki ka berkecimpung sajan Irwandi ka 190%. Proposal nyoe, proposal jih sampai beredar bak Facebook masalah proposal nyan. Tiba-tiba, kon ka berjalan, Bang Wandi pimpinan, pemimpin Aceh, ka berjalan kampanye lom. Peue kampanye? Pilpres. Pilpres dan Pileg. Meusigoe baroesa. Si Syeki lom tampil. Peubrok Mualem, peubrok Wali, peue lom ipeugah lah isu. Nyang isu bak jih mandum. Nyang poh blah Syafi'i Mualem, peurintah Meuntroe Malik, nyang baban, nyang bebe raya isu. Sik raya-raya ipeugah isu. Sampai peuduek rapat di Hotel Grand Nanggroe. Ciptakan kebencian, fitnah Mualem bermacam cara. Termasuk fitnah Mualem ka geubloe moto Pati Star. Lheueh peuteupat lé po Pati Star ijak bak Serambi, ka gadôh isu nyan. Nyan kon moto Mualem, nyan atra lôn ikheun lé po Pati Star. Bak kanto Serambi ijak. Ha? Bak kanto Serambi. Nyang ka jifitnah rot Pulae lom. Ka rot dana eks kombatan 600 miliar. Hai, hai Gampuko, hai Bangai, hai Tangeue Puta. Dana eks kombatan nyan tanggong jaweueb dinas mandum. Tanggong jaweueb kepala pemerintah Aceh. Soe nyang dong pemerintah, soe nyang dong kepala dinas, nyan ureueng nyan tanggong jaweueb. Bèk ka peudaleh-peudaleh keu ureueng laén. Jadi kayue jak aju KPK, kayue drop aju dinas. Nyan masalah nyan. Oh lheueh nyan ka masalah lom 1 juta per KK nyang ka geupeugah lé Mualem hana berhasil. 1 juta per KK nyan geupeugah lé Mualem apabila poin-poin MoU berjalan 100%. Ketika poin MoU berjalan 100%, kon meu 1 juta per KK. Tapi kaci bayangkan, penduduk Aceh 5 juta. Ha? Penduduk Aceh 5 juta. Hasil gas alam Aceh, ha, per minggu 1000 triliun per minggu, barokon. Indonesia. Hana ikubah i rumoh Syeki nyang meu 0,5% pih. Meunyoe nyan berjalan, pembagian hasil Aceh, migas Aceh 70, 1 juta per KK. Keu makah ai tabi. Juta per KK ai tabi. Tapi nyoe hana berjalan. Pakon hana berjalan? Ka hambat sabe-sabe. Sabe-sabe awak kah ka hambat. Ka peucok Jakarta, ka jak bak kementerian, ka peucok. Seluruh poin-poin MoU hana berjalan. Ketika hana berjalan, ka seurang lom Mualem. Nyang ka Mualem. Lheueh meujanji jak u haji ngon kapai peusiar, 1 juta per KK hana ék ibi. Pane ék ibi teuma? Ha, ka hambat sabe-sabe kah. Jadi alhasil Mualem talo 2019, Irwandi meunang. Ketika meunang hana sadar, Irwandi ngon Nova nyoe bukan suatu pasangan tai kalau ibarat suami istri. Ini pasangan yang dijodohkan. Ha? Pasangan yang dijodohkan. Tiada cinta Irwandi kepada Innova. Begitu juga Innova. Tiada rasa cinta kepada Irwandi. Jadi nyan inan sebab meunyoe taneuk fitnah ureuëng, meusti taneuk fitnah. Lagée kah hai Syeki paléh hai, hai Syeki haram jadah hai, meusti taneuk fitnah. Ilong jeuet cit kufitnah, peugah. Nyang jok péng awak Gayo. Nyang bupati awak Gayo. Ijok keu Irwandi. Teuma keu jeuet brat Irwandi hukuman. Ha? Keu jeuet brat Irwandi. Sadar keu kah? Ha? Hana sadar keu nyang ka ikondisikan lé gob? Irwandi harôh drop, hana sadar keu? Beumuphom, Irwandi mantong jeunèh-jeunèh kah. Irok hana meucilet ngon GAM, walaupun ka peugah droe keu GAM 76. Hana pernah kudeungoe susah lom boh baik prang, masa prang thon roh lôn lam GAM 99 sampai 2005, hana kudeungoe su kah bak radio dan bak koran. Lheueh damé barô na su kah. Ha? Keutika, keumbali lom bak ceurita Seut barosa. 2019. Ha? Pemilu, pemilihan presiden dan pemilihan, dan pileg, pemilihan calon legislatif, DPR RI dan DPRK, DPRA. Jadi, roh kadang keu tim ses Jokowi kadang. 100% kadang Jokowi di Aceh. Ka peubrok Prabowo, ayah hana ipeubuet ka peugah. Ilôn hana kudong rot Prabowo. Ha? Ka peubrok Prabowo, ka fitnah Prabowo. Sang kan miseue ka toh, jipajoh lé manok, kah hai Syeki. Manok-manok nyan jeuet keu tukang fitnah, nyan ban ka fitnah. Ilôn kon kubela Prabowo, Prabowo nyan kok pas bak Prabowo tugaih di Aceh ipoh. Pajan tugaih Prabowo di Aceh? Thon 98 ka ipecat. Dipecat secara terhormat. Jadi ka fitnah macam-macam, bermacam cara ka fitnah, ka peugah keu Prabowo supaya nyang tujuan nak le suara keu Jokowi. Hana masalah, nyan hak droe keuh. Prabowo nyan keu na bulong. Hana masalah ka fitnah laju. Nyoe nyang peureulée taneuk peugah, beukeuteupeue lé bansa Aceh nyoe akai kah dan soe kah. Nyan ban, ha? Dan kiban power kah di Aceh. Tahitong keumbali masalah power. Keutika kah kadang keu tim ses Jokowi hai Syeki haram jadah hai, ha? Ka peugah acara ipat di Aceh Jaya. 14 droe teungoh ureuëng. Ha? 14 droe teungoh. Habéh biaya ubé raya PNA, apa kan? PNA, PDI dan Nasdem, pendukung partai-partai pendukung Jokowi rayeuk that habéh biaya untuk Aceh. Jadi khusus jih kah nyang hana suara. Laén na. Ha? Tim Peuté Abu Radak dan tim laén-laén nyang dong rot Jokowi na suara. Ikah hana suara. Ka peugah droe keu GAM independen. GAM independen sangat berpengaruh di Aceh. Nyoe kon lôn fitnah bansa Aceh. Kru seumangat keu bandum bansa Aceh nak neutusoe Syeki nyan. 14 droe ureuëng nyang hadir di Aceh Jaya. Itoh ujeuen angén hana ureuëng meusidroe pih. Alhasil di Aceh talo Jokowi, meunang Prabowo di Aceh. Ha? Di Aceh Jokowi cuma 14%. Syeki meunan teumeung 1%. Droe peurumoh, aneuk na padit-padit boh laén hana ureuëng piléh. Muka aneuk ka irot, babah ngon muka ka irot. Peue seubab irot? Karena fitnah sabe-sabe. Watée ka uroe ka fitnah. Nyoe Irwandi ka idrop, ka resmi dan ka sah 7 thon hukuman ka iho bak Sukamiskin. Pakon Irwandi hana ipeuleueh keutika Irwandi idrop barosa? Pakon? Ha? Nyoe menjadi tanda tanya nyang leubeh rayeuk bék jak fitnah Mualem. Nyang keujeuet hana ipeuleueh, Jakarta juga memperhatikan Irwandi ini mantan kombatan GAM, mantan juru runding GAM, mantan tim propaganda dan juru bahasa asing bagi GAM. Sosok Irwandi adalah bagian terpenting bagi GAM. Nyan seumiké di Jakarta. Keutika idrop Bang Wandi ba Polda ipeudom, peue tujuan ipeudom? Nan teupeue bansa Aceh. Jikalon kiban reaksi GAM. Kiban reaksi GAM. Bagaimana reaksi GAM? GAM ada yang marah enggak? Ternyata mandum. Pane marah teuma? Karena Bang Wandi ngon Mualem teungoh karu bak peue. Talo Mualem meunang Wandi. Jadi meujak peugah teuk Syeki GAM, Polem Muda, Porkap, bela. Teuma ka ikhém Jakarta. Ha? Syeki GAM, Polem Muda, Chinese one building. Na muphom ureuëng droe? Cina saboh geudong. Ha, Cina saboh geudong. Pajan lheueh Bang Wandi? Tapi meunyoe ijak GAM ban 17 boh wilayah itreun GAM, saboh-saboh wilayah mantong 100 droe. Ha? Bunoe Polda ikeue, jangan bawa gubernur kami. Kalau memang beliau bersalah, sidangkan di Aceh, jangan bawa ke Jakarta. Aceh adalah daerah yang baru selesai dari konflik, yang baru selesai dari musibah besar tsunami. Banyak anak yatim di Aceh, banyak biaya-biaya tak terduga di Aceh yang dikeluarkan oleh Gubernur Aceh, Irwandi Yusuf. Apakah hari meugang, hari-hari biasa, siapa pun datang ke beliau minta duit, minta sumbangan, minta bantuan. Nyan tapeugah. Teuma bèk jak Syeki GAM, GAM pukoe jak. Pane na yo Jakarta? Hah? Peue GAM jih, GAM pajan jih? Nyoe nyang peureulèe neuteupeue lé ureueng droen, nyang peureulèe neureunung nyoe. Uroe nyoe, keutika Bah Wandi han ipeuleueh, lé demo lé jih gara-gara jidemo han ipeuleueh Bah Wandi, ka jak peudaleh keu Mualem. Mualem, wali nanggroe dan beserta pemimpin-pemimpin GAM baroesa undangan dari Presiden Jokowi untuk menyelesaikan masalah bendera Aceh dan masalah poin-poin laén. Untuk itanyong secara yang sebenarnya, kiban, meunyoe tabi bendera Aceh nyoe, ék lakèe merdeka, han geuseuôt wali, han geuseuôt Mualem. Pane talakèe merdeka lom, Aceh berdamai dalam bingkai NKRI. Titik. Apapun bendera lambang tidak ada kita minta merdeka lagi. Aceh siap dalam bingkai NKRI. Yang penting Aceh berilah kewenangan seluas-luasnya sesuai yang tertuang dalam poin MoU Helsinki. Nyan gak peugah. Ka jak peugah gak peucom Irwandi. Ha? Mualem kon ureueng brôk akai, Mualem kon ureueng brôk pruet. Ha? Nyoe kupeugah bak kah Syeki. Nyoe Mualem ureueng brôk akai singoh beungoh ka maté keu kah, umu bak Tuhan. Ha? Geubloe aju lé kah 1 T lé Mualem. Koh 1 T, bèk lé 1 T, 100 juta geubi péng na. Tapi Mualem ureueng gak akai, Mualem geutanyoe nyan, luasan beuseuhat geuh Mualem. Bèk ka tudoh ureueng poh Abdullah Syafi'i, beuluasan kubu Al-Syahid, Panglima Abdullah Syafi'i beuluasan kubu. Ha? Mualem nyang ka lheueh geutheun budé. Aki Mualem keunong budé lam prang. Keunong budé, jikop, keunong budé. Ha? Tapi seulamat geuh. Dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, Mualem seulamat. Mualem ureueng gak akai, hana brôk akai Mualem. Nyoe brôk akai kah hana trép keuh. Singoh pah aju. Tapi ka lagèe nyan etika Mualem geutanyoe, ka lagèe nyan perilaku Mualem geutanyoe. Jadi ka pinah beurangkaban lé kah hai Syeki GAM independen, bansa Aceh teupeue Mualem nyoe soe. Meukeu Irwandi pih hana beungèh keuh. Nah, lé Irwandi hana beungèh keuh. Ha? Abang geuh keu Irwandi. Jadi irok keuh watèe ka ciptakan kebencian di Aceh, ka pike-pike lé. Ha? Ha, ho ka tundok ikah. Bukah aneuk buah Bin, buah Husaini Hasan, buah Gurèe Rahman, seupôt aneuk buah. Beujeulaih status kah uroe nyoe. Ka peugah Aceh merdeka. Perdamaian nyoe salah. Tapi ka duek Jakarta, bak TV One. Cuba lôn Imran Pasè peugah haba Aceh merdeka. Singoh beungoh ka ihôi lé Polda. Hah? Nyoe bansa Aceh beuneusadari, beuneuteupeu. Nyoe fitnah nyang leubeh rayeuk. Provokator raya that-that untuk ipeukaru Aceh nakeuh Syeki GAM independen. Gampông Ilaweueng, sapat ngon Abu Chik gampông nyan. Jadi lôn peugah bak ureueng droeneuh, pakon hana tacok tindakan? Hah? Pakon? Tanyoe tateupeue. Hah? Sadari tanyoe. Tanyoe taat aturan. GAM nyoe ureueng taat aturan. Pasca damai tanggal 15 Agustus tahun 2005, Aceh mengakui NKRI, ha? GAM mengakui NKRI, deungoe beugöt. NKRI mengakui adanya GAM. Kenapa saling mengakui? Karena sudah saling berdamai, sepakat berdamai. Ketika sudah saling mengakui, berarti kita harus menaati peraturan, harus kita taati peraturan yang telah disepakati. Contoh, keamanan Aceh dikembalikan sepenuhnya ke Kepolisian Republik Indonesia. Fitnah Mualem untuk menutupi kesalahan-kesalahan dia yang selama ini yang dia lakukan. Apa kesalahan dia? Penangkapan Irwandi terlibat Syeki, Syeki GAM independen. Ini perhatian kepada teman-teman, kawan-kawan dari, periksa si Syeki GAM. Periksa. Ha, padub na teurimong péng jih. Pakon Bah Wandi han lheueh watèe jidemo. Ha, nyoe kon kubalah fitnah, tapi bukti dan pukon fakta yang telah kita lihat bersama, yang kali Oke, kita lanjut kembali. Lôn lakèe meu'ah rakan, jaringan internet terganggu bunoe karena maklum di rumoh lôn, lôn ureueng gasien, lôn hana péng, lôn ureueng hana soe bloe pakai internet, hana soe bayeue, hana soe peupah. Ha? Lôn ikhlas lillahi ta'ala demi Allah, ikhlas keu Aceh, bèk peukaco Aceh. Meunyoe memang siap muprang, barokon hôi. Nyan ban. Meusti jinoe neuk muprang, silakan. Bloe budé keudroe keuh. Bloe budé keudroe keuh, ka mita péng lagèe GAM. Kamoe prang teuk. Nyan Syeki kupeugah bak kah. Lôn ulangi bacut. keu rakan-rakan dari Partai PNA ataupun dari eks kombatan GAM nyang mantong meugabong sajan Partai PNA, neutulông pareksa si Syeki. Pat na ibloe tanoh, pat toh na ipeugöt rumoh raya, padit boh na peurumoh, nyang muka, peue irot wak sumpah, peue irot wak fitnah-fitnah Mualem seulama nyoe. Nyan, jadi peue na iteurimong péng untuk dari hasil drop Irwandi. Ci pareksa. Meunyoe na keukayaan Syeki ka jeuet sita ju. Hana iteumé péng laén, hana ijak u blang, hana ijak u glé, hana bisnis di Aceh. Ha? Hana meusangkot paut sapeue. Ijih khusus bak atra-atra geuh nyan mita péng. Pareksa keukayaan Syeki, ubé nyang na péng cok ureueng PNA. Han lheueh bak Wandi gara-gara jih, kon gara-gara Mualem. Mualem jeuet geutem meusumpah dan Mualem lôn yakin lôn 1000% hana gak peudrop Irwandi lé Mualem. Jadi dengan video Syeki yang beredar baroe dan barosa bunoe, video tentang fitnah kepada Wali Nanggroe dan Mualem. Jadi melalui video nyoe lôn balah, lôn respon haba bangai jih, haba fitnah jih lôn nyang respon. Takalon kondisi ureueng nyoe lam padub uroe nyoe, peu kheueh fitnah nyan na geulapor bak polisi peue hana. Jadi, boh geulapor boh hana, lôn harap bak rakan-rakan lôn, kru seumangat, bak mandum eks kombatan GAM, bèk neucok tindakan secara fisik. Jih ka ipantau lé gob. Bèk neucok tindakan secara fisik. Bèk enteuk keumong jungoe, bèk jak ka meudaleh keu geutanyoe. Jadi, pakon tabalah video nyoe, karena jih diserang Mualem melalui video. Lôn balah melalui video. Meunyoe secara fisik, saran lôn bèk neucok tindakan. Oh, bak jak-jak bak jalan mupok moto keudroe nyan hana meudaleh ngon geutanyoe. Lagèe lôn peugah bunoe awai. Ha? Sehelai daun kering pun tidak akan jatuh ke tanah tanpa seizin Allah. Nyan tamumat mantong. Ha, meunan cit lagèe Mualem peugah sabe dalam ceuramah Mualem, dalam pidato sabe geupeugah, walaupun jifitnah, bermacam cara fitnah untuk jipeureuet elektabilitas Mualem, untuk jipeutalo Mualem thon 2000. Ha? Nyan teumasuk Syeki ka meulayeue keureuja. Biarkan orang menanam buluh, tanam padi. Biarkan orang mencari musuh, kita tetap membalas budi. Jadi, nyoe haba nyang sering Mualem kheun lôn kutip. Ha, supaya nak neuteu'oh kiban Mualem lé droeneuh. Ha? Jadi, soe Mualem, soe si Syeki nyan. Pajan neuturi Mualem, pajan neuturi si Syeki nyan. Mualem thon 1999 ka geuwoe u Aceh, geumeukawen u Nisam, u Simpang Rambong. 1999. Peurumoh keudua, i Nisam, karena peurumoh phon di Malaya. Geuwoe geupeubuet, Mualem awai kon ka ureueng peubuet, ureueng lauteun. Hana gak lawan Abdullah Syafi'i, geutundok geutakzim keu Abdullah Syafi'i. Adak pih di Melayu di kem Tanjura di Tripoli Libya, wali ka geuamanah dan ka geukeubah peusan-peusan mandum bak Mualem. Lidah lôn ka lôn koh, Anyak Mudakir. Lidah lôn hana lé, lôn koh lôn sambong bak gata. Peue nyang lôn peurunoe keu gata, lagèe nyan tapeurunoe keu bansa teuh. Sidroe gata minimal peurunoe aneuk bansa. Nyan teuh peunutupan latihan, Mualem ka geuwoe. Woe keunoe u Malaysia, trok Malaysia woe keunoe u Aceh. Mualem ureueng peubuet. Syeki nyan soe? Ha? Beumaté Mualem jih barô beutôi, beugeutreun aneuk beudé musoh barô beutôi. Mandum nyang ka hana lé nyang beutôi. Ha, bèk ka ciptakan permusuhan di Aceh, Syeki. Ha? Kamoe paham soe kah. Bèk ka peugöt politik keunoe, sistem peunyakét teunot hugro nyoe keubah. Gilhôi miyueb beuet nyang di ateueh. Kah hana peungaroh di Aceh, kah kon tokoh Aceh, kon GAM inoe di Aceh. Hana peungaroh sapeue kah. Nyan na peungaroh kana suara keu Jokowi baroesa. Ka grup-grup, ka keudè-keudè droe, keu 14 droe ureueng piléh. Ha? Hana peungaroh sapeue kah. Teuma hana geupeureulee ureueng nyoe kana geuanggap kah kon manusia, broh. Nyang manusia peue ka muka kiban hi, cok kaca lheueh droe, Syeki. Ha? Nyang irot khusus bak ka fitnah-fitnah Mualem. Kiban irot muka kah. Ha, jadi melalui video nyoe lôn nyang balah, hana arahan dari siapa pun, lôn tanggung jawab secara pribadi. Apabila video nyoe keberatan Syeki, ka lapor bak polisi. Adapun ka lapor bak atau bak ma kah, bak ayah kah, silakan lapor. Jadi, leubeh gèt ka piôh ju keudè, bèk mupok moto-moto dong enteuk, bèk lé ka fitnah Mualem. Aceh ka aman, ka damé, Bang Wandi ka lam peucara ho Sukamiskin hukuman thon, Mualem dan Wali hana gak peudrop Bang Wandi dan hana gak peudrop, Mualem hana gak peudrop Bang Wandi, Wali Nanggroe hana gak peudrop, geujak Jakarta undangan Jokowi masalah bendera dan masalah poin-poin MoU nyang gohlom jelas. Karena Wali ka tuha, geuneuk piôh, geuneuk peuseuleusoe nyoe, meuka seuleusoe nyoe geupiôh. Mungkin Wali Nanggroe geujok bak ayah kah enteuk.